Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno ha da fare questa creanza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado. E con dei fiori adorno il loculo marmoreo e zi Vicenza. St'anno mi è capitata un'avventura. Dopo d'aver compiuto il triste omaggio, Madonna, e si ci pensa, che paura! E poi facette un'anima e coraggio. O fatto è questo. Statemi a sentire. S'avvicinava allora da chiusura e io tomo tomo calmo calmo stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che la corona in coppa a tutte, sotto una croce fatta di lampadina, cannella, cannelotta e sei lumine. Proprio azzeccata a tomba di sto signore, ci stava un'altra tomba picciriella abbandonata e senza manco un fiore e per segno solamente una crocella. E in coppa la croce appena si leggeva Esposito Gennaro né turbina. Guardandola, che pena mi faceva sto morto senza manco una lumina. E questa è la vita in capo a me pensare. Chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Ma sto povero Madonna si aspettava che pure al lato mondo era pezzente. Mentre fantasticava sto pensiero si era già quasi fatta mezzanotte. E io rimanetto chiuso, prigioniero, morto di paura, annanzi ai cannelotti. Tutta una tratta che vega lontano. Due ombre avvicinasse a parte mia. Pensai sto incascetata, dormo e fantasia. Ui, altro che fantasia. Quella è un marchese, co tubo, a caramella e co pastrano. Che là da pressa issa una brutta arnese tutta fedente e con una scopa a mano. Beh, quello è certamente Don Gennaro, o morto poveriello, o scopatore. In da sto fatto non ci vedo chiaro. Sono morto e salivano a quest'ora. Potevano starmi quasi a una palma, quando Marchese si fermai e botta. Savota e tomo tomo calmo calmo dicetta a Don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei sapervi le carogne con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e basti io rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre, sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è stata colpa mia, io non ve l'avesse fatta questo torto. È stata mia moglie a fare sta fesseria. Io che potevo fare? Io ero morto. Se fosse viva, io farei contento. Pigliasse la casciulella che quattro se è proprio mobbi, in questo momento me ne tasissa nella fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se non fossi stato un titolato avrei già dato piglia alla violenza. Ehi, e fammi aprire, e piglia la sta violenza. La verità, ma che mi sono scucciato e sentito. E si perde la pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma credi che di essere un Dio? Ma vuoi capire che catena siamo quale? Morto sei tu e morto so pure io, ognuno come è nato, è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me, che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali? Ma tu guarda la Pasqua Epifania, devo mettere in capo in da cervello che sta malata ancora fantasia. A morte, tu sai che è? È una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo, trasinna stu cancella fatto punta che persa tutto, a vita e pure un uomo. Ma tu non ti sei fatto ancora questo culo. Perciò stamme a sentì. Nun fuori stive, supportami vicino che t'importa? Sti pagliacciate 'e fanno solo 'e vive, noi siamo serie, appartenimmo alla morte.